chira yobo ikirano to gusaba oborendi mbochi konyara koba bogotingwa nebikore bune biga konyara koba bigo tuguterwara tugosuka bosi asoroboti ronde asekeri kiaro kandre korenta obomo hase enyomba yomugichora nigo James Kemoni oyuro mugichora hatebire ngani go batwara chinkwana amono mokonyi b'umugavana county Nyamira Dr. James Gesami ase korengana nere hakoera buna nigo Gesami anchiranire kwebeka omukia nabo igo kwenekia area nke nkoimukire richiko Kemoni nigo bono kagukwana hensemo ya Mongolisi igotoka se bunge West Mugirango ime county Nyamira ekero ritukoria rero haine kya gutwara igikaro ni nyumba ya Mwasangara nigo bono hekerekyo hatebire nga omugichora onyare koba kagochamo na igo ogosaba nkororo unabachie kobeka chikura ase ayamo na indase bono Gesami na Kemoni abo bakurukuru ase ayamo nigo bono hamaiso onsi haro kandre kobekwa gochia kwenekya ibitambokero byabo una enchira ayamo yokoro ke enchira gesiasa samutukare bosio Marikito Steven Nyariki namange Munentere yemo yokoria chinguru nabo igo kogendera gosangereria ibirengererio ao nabo igo kobeka chinyomba amo yokorie kiro kyobogabana se county ya Nyamira engineer James Ongera Kemoni igo ritkoria rero asenga ya Mongolisi ase wodi ya bogichore bunge ya West Mugirango ime ya Nyamira aumerana ne nyomba ya Mwasagara ka ukwanekerekyo Kemoni ni gatebirenga omokonyi b'umugabana wa Nyamira Dr. James Gesami nigantiranire go chago sire ganga yayo kuriye kiro ky'obugabana Maite Honorable Dr. Ondicho James Gesami Negmo ko mate yobo ko ndi amaigaye no musani ono monene tuavere tugo kwanirana tuatebire bogchora nainde bono tuli uchukurwana esegie go tugwa kerunze nyamen Ngomonyi wete Hotebire area nke enererale Rainbow Kirichoki. Igo mwigwete? Wazeni unaende moja kotewa mo mboba okora. Fresh blood. Hawanto wa minto. Lakini ende naenda abande baronyi weto bakale kwenda bamode karati umwana uri bado. ka ukwanekerekyo engineer James Ongera Kemoni igekerekyo asabira bagichora gochi chamo nabo igo Munyamira gochi chamo na kubeka barayi babwatamarabisi Igendo to kwana no bobo bwombo gichora na Banyamira bonsi ipi Igo na barangeria bana ba minto batebi kubulinde kero kyobogabana Kuchakera buya korukate akobia na kwanire chinyomba chetu chinyinge ngachakera mwakonge nyombe linduete na kwanire tabanyamoro bali ba minto ba baruete nyombe eli enene nduete na chirero Mwansagara gumera nande nabamunuru ba minto chinza chinde gumera nande nabande bande wiki gocha tokori chinyomba chetu isana Kemoni nigekerekyo agendere gosingiranga karairo borayi ni garachi gokorane chinsemo chionsi ochakero mugichoro mwabo omokonyi b'umugabana Dr. James Gesami nabo igo no mugabana urabisi Moskamos Nyaribo hama yali akoriro mwako mintos otigireri elietaligia ase Nyamira na historia nengia nje naende to ina nyasago to borai ninkode ne gasineramo naende ninteme kumulinda no mwana ominto Igo mona kuobwa no yo mugakanya libo ni mulinde kera ina maskania ya nere ntu amwete gas lakini bono ngoma deitora aende bwojeka abero kitomulinde koruka arode bintu na biko koru na mutumire suka nara mwenda na mukwa na muboli mwakandoje kwaro Nyamira na ya chenjiri nari sukari tatire nigekerekyo asabirenga nerebiya kurunga muno mugichora achichamo na atige kubaga chikura erio obubui bochichenka gochikura chine ngakichi mo chikora mase umora yuri orekerogo na maitese ensara ira moite koru omanyire ensara koru bogichora Mongolisime nerera mutange kuirana Nyamira Steven Nyariki Munde Ensoko TV Mongolisi bogichora West Mugirango county ya Nyamira